Selebrashon di 5 aña di aniversario ku lo tuma lugá dia 29 di novèmber benidero. E promé manager di Ecotech na 1999 tabata señor Robert Carrasquero, kende ku hopi pasenshi, dedikashon i perseveransia a lanta Ecotech te na unda e ta awor aki. Ecotech ta un kompania pionero den resiklahe. I awor nos kompania ruman lo sigui resiklá i gasifiká desperdisio kolektá dor di Ecotech. Esaki ta nifiká ku klientenan di Ecotech no ta kontribuí na sigui yena e dump na Parkito Bos, kual ya a yega su máksimo mas ku 5 aña pasá. Manera nos tur na Aruba sa, Ecotech ta un kompania ku un vishon enorme i ku diversifikashon den servisio di desperdisio. Na Ecotech nos tin vários lema. Un di nan ta "Nos sí ta resiklá". Choose to reduce. Don't waste your time. Waste is our business. Pa ku selebrashon di 5 aniversario, Ecotech ta ekspresá nos apresio i gratitut na tur nos klientenan residensial. Un biaha mas, dor di introdusí e tarifa nobo entrante yanüari 2015. E tarifa aki lo bira 26,50 florin. Tambe por pasa na un di nos kuater ofisinanan, nos puntonan di benta. Uno ku nos tin ta na San Nicolas, pariba di e biblioteka na San Nicolas. E otro ta na ofisina di Atco Concrete na Barcadera. Nos tin un otro ofisina na Shaba North. I aki na Dakota nos tin nos headquarters, unda ku bo por pasa libremente i firma kontrato ku nos. Unda ku bo spreek af kuné pa sera un kontrato ku Ecotech. Tambe mi ke informá ku tur kliente ku firma awor ta haya henter luna di desèmber gratis. Dus aprovechá e momento i firma ku Ecotech. Huntu nos por yuda tene nos medio ambiente uno limpi, pa generashonnan nos dilanti tambe por gosa di dje.